Lhagao mei kidit nu, te sopi nu Lhagao lang, tila thusim khat ana ngaikhom kit diuvin ikitem soh kei uve. Tun eihon jong thil dang seibe louva, athusim langa chun ana lut pan tau hite. Khosung khat ahin, gollhang mi thum le nungah mi thum hin, tehse upa khat hi thudoh ana nei tauvin ahi. Nungah thum le gollhang ho lah a ahan pen pa chun, upa pa tehse pu jah a chun, He pu, masanga na khosung u chu ipi jeh a khokim mol tua hi suhdoh hitam, tin adong tauvin ahile, tehse pun jong, hiche thu hi kei seh in kahet ahipon, ka khosung mipite jousen jong hiche thu hi ahet soh kei ahi. Tun jong ka khosung u kadalhah nung uva, hilai khosunga hi khosung mipi phabep pi kana chenglut un. Khosung mipi phabep pi mun dang gamgam a ana chengdoh tauvin ahi. Tun ken jong nei thildoh bang un nahin seipeh tauvinge, tin upa pan jong hitin thu ahin sei pan tan ahi. Masang lai hin ka khosung uva hin chendan khandan jong ana nom lheh jingin, tua hilai muna bang, chule ka khosung mun hi gamnom jong ahi jeh in, neh le chah langa jong ningsetna aput in, neh le chah aput cheh hilouvin, tui don ding jong athengin, atina bana khosung mipite kadam thei lheh un. Ahinla, phat le nikho achal bang ahin, khosunga hin keihon kana hetdoh lou vang un, khosunga doithem kiti, chule phuisam mi jong koima kana um pouvin, hijongle nupi khat tehse han behseh lou lai, ama hi ajipa athi jou ahin, amani hin cha anei thei lhon lou jeh in, ajipa athi jou a pat ama hi achanga cheng, achanga hung kikhosa tou peh chu ahin, khosunga nungah gollhang hen lang, chapang tehse akhan hijongle, ama hin akhut jung amit jung avetpeh le, ama hin masanga akhankho ding ho phabep pin ahet jeh in, nungah gollhang ho le chapang ho chun tehsepinu kom ana jon jiu un, khut jung ho ana vetsah jiu un ahile, tehsepinun asei bangin, amahon jong amasang khankho uva tehsepinun asei bangin thil jouse ana toh jiu un, atamjo chun tehsepinu ana tahsan un, ahinla phat le nikho achal bang ahin, khosung mipite jong noma kana lenkhom uva, khosung kana chenkhom lai uvin, tehsepinu hi ajipa athi jou a pat dei banga alunggel amanchah thei lou jeh in, khosung mipiten jong abang le angol a ana gel jeh un, ama hi jan nung teng thaomei khat akidit jeh in, khosunga avah lele jeh in, khosung aning jouse avel chuh kei jeh in, hitia hinkho aman hi khosung mipiten kahin hetdoh phat un, ama hi kana datmo lheh jeng un. Hiche seh chu hilouvin, nungah gollhang hon tehsepinu koma khut jung veh a ache ji nauva hin, tehsepinun phui asap puma gancha thisan a akithoina ho amudoh phat uva, khosung mipiten thil umdan chu agel uleh dihthei asah pouvin, ahinla khosunga ima asuh lou jeh in, khosung mipiten jong ama thilbol chu iman donse in kana nei pouvin. Phat le nikho achal bang ahin, khosunga chapang asen bep le chapang ahung khanglen ho hi nat hahsa tahtah ahung vei pan tauvin ahi. Nat hahsa ahung vei pan uva pat, khosung mipiten jong achate ho anatna chu, anatna jouse u akibang soh kei un. Chule chapang ho anatna hi ati u apha un, ati pumpi uva, Tina pon maha abeh duhduh in chapang ho hi jan teng imu thei louva akikhut khovah vah jeh un abang akap khovah loi. Hitia phat achal banga chapang ho ahanat cheh cheh phat un khosunga nupi ho le upa ho khosung mipi ten Tehsopinu akimanchah dan chu agel un ahile, jan teng mi imut thip nung le aman khosung achotna thamei akidet puma khosung pumpi avel jou teng ina akinungle ji chu khosung mipi ten ahetdoh phat un khosunga masanga natna hahsa hung lhung khalouva chapang asen bep le chapang ahung khanglen ding kho natna hahsa avei dan a chu Tehsopinun jan sot teng le khosunga hi kithoina ana nei jeh jeh a, chapang ho hin natna anei hidinga agingmo un. Hiche phat na chun khosung mipi te jong Tehsopinu chunga alung ahang un. Alangkhat a Tehsopinu hin niseh le janseh tobanga alunggel kisuhmo khat ahina bana kithoina anei jing phat in khosung mipi ten jong thilha ho chule doi le ai chu chule ama hin kithoina anei a pat chapang ho khosunga dammo ahi tin ana gel phat un nupi ho le upa ho le khosung mipi te chu alung ahang un. Alunghan seh u hilouvin Tehsopinu aum lai seh a khosunga natna um jing ding khosung mipi ten Tehsopinu hi akithadoh lou le khosung hi dalhah ding chule natna a kon chapang ho seh hilouva ibon uva ithi chai gam diu ahi tin khosung mipi ten kiphinna aha nei val phat un ajeh koiman hechen louvin Tehsopinu hi a hinkho suhmang dinga pha asah phat un khosung mipi ten jong Tehsopinu hi tha ding seh hilouvin khosung pama hal lih dinga thu aha sap val phat un khosunga lamkai ho le haosa ho kakihou khom un. Khochaga ten khosung adalhah sang un tin pha akisah joh phat in Tehsopinu hi khosung mipi ten khosung pam langa apuiphei un. Gammang sunga thingphung noi khat ahin Tehsopinu chu ahen un. Ahen seh hilouvin khosunga kon aneo alen in selih ding le hal lih dinga pha asah phat un Tehsopinun jong keiman ima suhkhelna kanei poi. Ken natna hahsa le naosen ho a kon anat thoh nau hi lhakang dinga keiman kithoina kanei ji ahin, nanghon imacha naheseh u pouve. Kei tun themmona neichan un, khosung mipi ten nabolkhel lheh jeng uve tin ahile khosung mipi te alunghang cheh cheh un. Tun ahinna dinga them akichan got nalai e. Khosung mipi ten nakhut cheh uva song kilah un lang ama hi seplih tauvin atin alangkhat a khosung mipi ten jong Tehsopinu tha dinga bou avet phat un akhut cheh uva song akilah un Tehsopinu chu thinga akihen behna a kon ana seplih paipai tauvin ahi. Hitichun Tehsopinu aselih jouvun khosung mipi ten jong Tehsopinu hi thingphung bul noi chun atahsa jong meiya ana hallha paipai un. Ahallhah jouvun agu le achang atahsa meiyin akah vam joulou ho chu thingphung noiya ana vui paipai un. Avuidoh jouva hin khosung langa ahung kile kit tauvin ahi. Hitichun Tehsopi athi jou hapta khat jou ho a kon khosunga hin jankho ahung thimlhah a kipat khosunga mei akaiyin, mei akai seh hilouvin jankho ahung thimlhah a mei akai jouva pat in khosunga kon Tehsopinun inchunga phui asap gin chu khosung jouse kithong leuvin phui sap gin chu khosung akithong jin akithon cheh hilouvin, khosung mipiten Tehsapinu lhochan ajah teng uleh, apetpet in agave jeh un ahile, agave ho chun khosung lailunga pat Tehsapinun thamei akidet puma, khosung neng ho le khosung lailung avel lele chu khosung mipite agave hon amudoh phat uleh, kichatah in inchunga ahung le lhailut jeh un, jan koima kicholdo thei louvin, jan khovah hela Tehsapinun aphuisap gin le ahusan gin khosung kithong jen juna aja jeh un, hijeh chun koima jan khovah hela a imu thei aum ji pouvin ahi. Phat le nikho achal bangin Tehsapinu alha jong khosunga ahung lang cheh cheh in, masanga Tehsapinu ana dam laiya chapang ana na ho le maha apop ho, ati apat jouse chu chapang ho abanbana ahung thi un, athi dan a chu akibang soh kei un. Chapang ho athi doh phat le amit kang ngoh le un, atahsa chung ho na asah bang un akikhut ji un. Chutia akikhut nauva amit kang ale uva, akam sunga pat achilphun ahung doh phat le chapang ho chu athi paipai ji un. Hitia phat cheh a, ani ni a chapang ho ahung thi phat un, khosung mipiten jong jan seh a imu thei louva aum dan le chapang ho aha thi val phat in khosung mipiten jong Tehsapinu in hi aum nalai jeh a, Tehsapinu hi alhah a, khosung hi ahung vil a, a in le ama hin pansatna anei puma, adoi thu asap khum den ahi jeh in, tun jong chapang ho hin thina chan gei atoh u ahi tin, ajing nikho a chun khosung mipiten jong Tehsapinu in gancha thisan a akithoina mun chu mei a ana hal lha tauvin ahi. Ahal lhah jou hin jan khat jan ni, jan thum chan gei chu thil khosunga ima suh louvin, chapang jong athi amang um louvin, khosunga Tehsapinu khosen gin jong athip chet in ahi. Jan thum jouva hin khosung mipiten jong thil jouse pha dinga aginmo lai tauvin, jan sot nungin masanga ajah ngai bang un Tehsapinu khosen gin khosung lailunga pat ahin ja kit un ahile, mi aja chan ho a imu jouse chun Tehsapinu khosen gin ajah uva pat koima a imu thei a aum pouvin. Alangkhat a gollhang ho le khosunga upa achat gangthei ho chun insunga pat Tehsapinu khosen gin kijahna lang khosung lailung lang chu ajon un, ahinla insunga pat khosunga apotdoh jouva pat amaho chu ahung kile tapouvin. Jing khovah lhah gei chan a koima ahung kile lou phat un, khosung mipiten jingkho avah lhah jouvin, a insung mite le khosung mipite ahe jouse chun amaho chu aga hol un ahile, khosung lailunga amaho tahsa chu athisan aga mudoh tauvin ahi. Amaho athi dan chu khosung mipiten melse asa lheh jeng un, atahsa pumpi chu meiya akihal bangin apum cheng uva atol dehduh un, mitna mu dinga dei umlou tah in amaho chu ana thi tauvin ahi. Khosung mipiten athi dan u amu phat un, akicha lou koima aum pouvin. Alangkhat a amahon jong Tehsapinu lha hi athip a agel vang un, athah a ahung lan kit dan le alha jong khosunga akhanset dan chu ahetthem phat un, khosung mipiten jong jankho ahung thim lhah a, khosunga meilom ahung kai phat teng, inkot jouse abontup un, in a pat khosung lailunga ipi husan ajah jongleu, khosung mipite koima agave a aum ji pouvin ahi. Hiche phat na chun khosung mipite koima in thina chan gei ana toh a chu ana um tapon, alangkhat a khosung mipite jong natonga ache phat uleh, khojin lhah masanga ahung kile jeh un, ahinla khojin nunga ahung kile chu in alhun man lou uva ahile, khosunga holmo paipai in aum jin, jingkho avah lhah joule, khosung mipiten khosung lailunga athisan agamudoh ji tauvin ahi. Hijeh chun amahon jong atoh le atham nauva kon khojin lhah masang sen in lang ahung kidel tet jeh un. Hijeh chun khosunga koima athi amang ana um tapouvin ahi. Hiche nia pat a chun khosung mipiten jong khosunga koima jan khothim nung le apotdoh a aum ji pon, khothim masanga kon potdoh lou dinga dan ana sem tauvin ahi. Hitichun phat le nikho achal bang ahin, hijeh chun khosunga ache le avah le maljin aum jongle, khosung mipiten dan chu kana hetsah jeh un, maljin hon jong dan chu ana jui jeh un, hijeh chun koiman boina ima ana toh ji pouvin. Alangkhat a phat le nikho achal bang ahin, khosunga gollhang mi thum hi ahung vahlut un, amaho jong ahung vahlut nikho uva pat jan thum chan gei hi ima boina umlouvin, khosung mipite jong nom kana sah lheh jing un. Alangkhat a jan thum jou ahin, amaho thum jong hi jan mi imut thip nung ahin, khosunga thilsoh ji chu atahbeh ahi dem ti amahon ahet nom jeh un, aumnau insung mite koima hetsah louvin amaho jong jan a chun ana potdoh kha un ahile, jingkah chan geiyin amaho chu in a ahung kinungle pon. Khovah lhah jou hin a insung mite le alhunnau a insung mite chun khosunga agahol un ahile, khosung ning langa tehsepinu ana kihal lihna mun a chun amaho thum chu athisan agamudoh un, ahinla amaho thi dan chu nidanga mi athi dan toh bang louvin, amitchang ho akiladoh un, atahsa chung ho, agu le chang ho, apum chinga akilhep dehduh in, amaho thi dan chu amelcha lheh jengin ahi. Hitichun amaho thum athi jouva pat khosunga kon jankho athim a pat meijin cheh hilouvin, huise alang jin, huise alan teng khosunga in ho jong phabep in amucha jin ahi. Jingkho avah lhah jou teng in ho chu phabep pipi a amuchet phat in, khosung mipiten jong hilai khosunga kium sot le thina chan gei akitoh ding toh ahile, in chen ilou chen huiyin eimuchet peh a, in chen lou chen ajou teng kidalha thotho sangin, khosung hi dalhau hitin, khodanga kicholut tau hite tin, ani ni chun khosung mipiten jong hilai khosung chu ahin dalhah un, adalhah jeh u hilouvin, aum sunsun jong abangin thina atoh jeng phat un, khosung mipite jong abon uva akichat soh kei phat un, khosunga lamkai ho le haosa hon jong khosung mun dalhan khodanga achengdoh gam tauvin ahi. Hiche ni a pat na chun khosung chu khokem mol asoh dan le tuchan a jong khosung mipiten adalhah dan u le adalhah jou uva pat sun hen lang jan hijongle meiyin akankhum jing dan ho chu amaho aseipeh jouvin, gollhang mi thum le nungah mi thum hon jong hiche thu ajah jah un kidang jong asah un. Hichun amahon jong chuti ahile tuchan a hi tehsapinu lhagao chu um jing nalai dem tin adong tauvin ahile, upa pan jong, henge, ama khun khosung khu dalha taponte, ajeh chu khosung mipiten hiche tehsapinu ana thao ahi jeh in, khosung khu ama khun iti in jong dalha pon tin, alha jong iti jongle kichol pon tin, alha khu lang jeng ding ahi tin, upa pan asei jou chun, nungah mi thum ho le gollhang mi thum hon jong upa pa jah a chun, chuti ahile, na in dalhah uva pat khosung khu agachon kha um em tin adong tauvin ahile, upa pan jong, ka in dalhah jou hapta khat jou a kon, hiche lai mun chu mei in atom dimset ma ahi jeh in, hilai mun a pat khosung gei chan akijot tona hi mol 3 cheh in bou akhin ahi jeh in, mol 3 channa a kon gal a pat min khosung chu avet phat ule, meijing lah a pat meivah hi ahin mu jeh un, hiche meivah chu amahon jong kidang asah u toh ahile, khojin masang ma ahi jeh in, amahon jong khojin lhah masanga kinungle ding ati un, meivah ve dingin khosung lang ana jon un ahile, khosung lang jon jouse koima ahung kinungle a aum tapoi. Amaho jong athi ham ahing ham tuchan a koiman ahethei pon. Amaho nungthup dinga mi ache ngam aumlou toh, gollhang thahat lai le thisan hat lai pasal mi thum akilheng doh un, amaho chun jingkho avah lhah jou ahin, hilai mun chu gachat ding agel un, amaho jong ani ni a chun agakal chong un ahile, khosung alhun uva pat amaho khosung langa ahung kinungle kit tapon. Hijeh chun khosung mipiten jong, hilai mun chu tuni chan geiya koima in kana chot ngam lou le phah jong kana phah ngam lou ahi tin, hiti chun nungah mi thum ho le gollhang mi thum hon jong chenomna chu anei lheh jeng un, upa pa jah a chun, He pu, keihon jong hilai mun chu ipi thil chu um em ti hi kahet chet diu ahin, tun khosung mipite hilai muna ache jouse ipi jeh a hung kinungle lou ham, chule ache jouse dam nalai em ti, hilai mun chu keihon jong kholchilna ganei uving e tin, upa pa koma asei jou u chun upa pan jong adonbut in, Khai e, hilai khosung akidalhah dan le thilsoh jouse nahet nung uva, ipi jeh a hilai mun chu nagachat nom u ham? Nanghon jong hilai muna chu thi den ding nagel joh u hitam tin adong tan ahile, amahon jong upa pa jah a chun, He pu, athu kajah jeh uva hilai mun chu che ding kagel u ahin, He pu, kabon uva kahung kile soh diu ahi, nei tahsan un atin, alangkhat a upa pan jong hilai mun ana jon jouse atahsa u jong koima umupouvin atin, chule nangho jong koima nahung kile doh thei lou diu ahi. Hiche sanga chun hilai muna pat kinungle jing ding gel un atin, alangkhat a nungah ho le gollhang hon jong upa pa koma aha sei val phat un, upa pan jong, Chuti ahile, nangho nagel lhah bang un, nangho hinkho nakiphal bang un, najot diuva ahi jongle khojin lhah masanga hung kinungle un tin. Hichun amahon jong upa pa jah a chun, Khojin lhah masanga kahung kinungle diu ahi tin, khosunga pat upa pan asei banga thilsoh um dem tin hetchetna nei nom in amahon jong khosunga pat na chun khokem mol umna lang, mol lang chu ana jon tauvin ahi. Hiti chun amahon jong mol khat akal doh jou uva hin, gammang sung ho chu ave un ahile, nom asah lheh jeng un, thing na lou na jong aheng sehseh in, mol thum akal doh jou un, mol thum a pat na chun khokem mol chu ave un ahile, avetna toh kitoh in, tehsepun ana sei bangin khokem mol chung chu meijin atom dimset jengin ahi. Hiti chun chomkhat tobang amahon jong gal a pat avet jou u hin, alah uva gollhang lah a ahan pen pa chun, Tun ijot nom muna pat hilanga ihung kinungle theina diuva alampi khat jeh um chu eihon jong kigong u hitin, khosung lang jon paipai tau hite tin, mol chunga chun alah uva ahan pen pa jong bag sunga box khat chu ahin ladoh in, box sunga pat jang chu aman jong aloi sese khat khat na ahin pen, aloi ho jah a jong, tun hiche pat jang hi nakhut chunga nabu a pat, ipi ti henlang, ipi boina toh jongle chun nakhut chunga pat nalah lhah lou hel ding ahi. Lhepna kijosah pou hite tin, amaho jong mol chunga pat in khokem mol chuna akipatdoh paipai tauvin ahi. Khojin lhah ding kona amun chu agalhung un, alhun jouva hin amahon jong khosung chu ave un ahile, in ho jong apha kiti aum tapon, in ho jong achung le abang ho jong ase gam tan ahi. Alangkhat a amaho jong alel u le achol u toh ahile, in apapen mun khat a kicholdo u hite tin, in chu ahin hol un ahile, upa pan a in mun aseina mun chu, a in chu ana papen in, amahon jong upa pa in leng chu ajon tou un, upa pa in a chomkhat akicholdo un ahile, chomkhat jouva hin alah uva nungah mi ni le pasal khat chun, nangho ana kichol uvo, keihon khojin lhah masanga in ho khu gave le le uvenge tin, amaho thum jong aumnauva kon khosung langa in ho ve dinga apot paipai tauvin ahi. Alangkhat a amaho thum in jong khosung lailung aphah uva chun khosung noi lang ajon suh un, anoi langa in ho chu ave un ahile, in ho jong phabep pi a ana mun lhah le ana sit gam suh hel amu phat un, amahon jong camera akichoi uva chun camera chu aladoh un, abang le lim akikap khom un, alangkhat a mei ajin toh ahile, nisa alhum lhah jouvin, amun chu athim lhan, athim lhah jouvin, achaina pen dinga in sel a chun lim chu akikap khom un ahile, akikap khom pet lai tah un, alah uva ahan pen pan lahdoh lou dinga ana sei chu, akhut uva abou pat jang san jong gol lema ahung kilang in, hichun amaho jong akichat u toh ahile, apet pet na chun akhut khat lang uva gol lema amu u chu athai lhah un ahile, athai lhah u toh kitoh u chun akhut uva ana bou, alah uva ahan pen pan lahdoh lou dinga ana seipeh u pat jang san chu ahin kithai lhah phat un, aumnau muna kon thil gin ahin jah un, ajah seh u hilouvin, aumnau gal a kon thamei kivah tabang chu ahin mu un, amahon jong agal lang chu ave un ahile, upa pan tehsepi nu ana seipeh tobang chet khat, tehse khat in thamei akidet puma amaho umna lang ahin vet u chu amu phat un, amahon jong hoitah a chun ave un ahile, tehsepi nu tahsa chung ho apum chinga atol deh doh in, alim le amaisu jong vet theisan hilouvin, apum chinga atol lha jengin, hiche chu amu mu uvin, aumnauva kona jam ding ati un ahile, apum chinga uva achat thei tapon, amahon jong pen ding ati un ahile, a-o asuhdoh tapon, cha ding ati jongleu, akhut le akeng atahsa pumpi uva, athum uva acha thei lou phat un, amasanga thamei kivah nu tehsepi nun jong amaho umna lang chu ol ol a ahin nailut un, alangkhat a aloi hon jong aloi thum ho angah jing lai un, khojin lhah nunga amun jong mei aha kai cheh cheh un, meijin lhah nung le khojin lhah nunga ahung kinungle lou phat un, aloi ho thum in boina khat hi atoh hitenga ahin gingmo tauvin ahi. Hichun amahon jong, hilai a um sot pou hitin, cheu hitin, iloi ho thum hi kaholdoh tau hite tin, alah uva ahan pen pa le pasal khat le numei khat chun aloi ho thum chu agahol tauvin ahi. Khosung lailung aphah jouvun, amahon jong khosung lailung a pat khosung noi lang le khosung chung lang ave un, ahinla aloi ho chan kin le aloi ho chu amu lou phat un, amahon jong in ho chu aban ban a ahin ve un ahile, iti avet vang uva chun aloi ho thum chu ale nom lou tapouvin ahi. Hichun amahon jong in noi langa ajona pen in aphah phah uva chun, khosung sah langa pat dahpi kichep gim, khosung kithong le uva ahin jah un, amahon jong in chunga aumnauva kon thipchetna angai un ahile, dahpi chu atah a ahung kichom kit in, thumvei akichep gim jou uva hin, dahpi akijepna a pat khong hi ahung kijep pouvin, akijep poh toh kitoh in, thumvei akijep poh papai in, akijep poh jou toh kitoh in, khong git le dah git chu athipchet tan ahi. Athipchet jou chomkhat jou uva hin, amaho jong akichat u toh ahile, khosunga dah git le khong kichep gim ajah masat pen u ahi jeh un, alungdon u toh ahile amahon jong polanga pot ding le gavet ding chu lunga agel un, hiche pet laitah a chun khosung lailung ahin dalhah nauva kon, tehsepun asei bangin, tehse hile kilom khat, numei khat hin khosung kithong jen jun a, ipi asei ham hechen thei louvin, pui asep gin tobang hi ahin jah un, amahon jong khosan gin ajah jah un, aumnau in chunga pat ol ol a chun ahung potdoh un, apotdoh jou un, ol ol a chun khosung sah lang chu ajon tup un, gal a pat tehsepinu khosan gim akinai phat in, amahon jong aumnau muna kon agalvet un ahile, khosung lailung tah in tehse khat hin akom laitah a thamei akitun pum a chun, ama jong atouna a pat akhut langto teni adop sanga, thu asap puma khosung kithong le uva asap gin chu gal a pat ahin mumu un, amaho jong akichat u toh ahile, akom jep ma insung khat na alut un, insunga pat banghom kah a kon a chun tehsepinu akimanchah dan chu ave un ahile, upapan tehsepinu ana sei chu ahi ding ahin het phat un, amaho jong abon uva aki ache soh kei un, alah uva ahan pen pan jong, eiho thum in jong ikhut uva ibu hi koima in ilhap lou diu ahi, iloi ho hin thina chan gei toh u ham ahiloule, hiche khosan gin hi ajah jeh uva aumnau muna kon hung doh lou ham tin, amaho jong insunga aumnauva kon banghom kah a kon a chun tehsepinu akimanchah dan agalvet tho jing lai un, khosung sah langa kon khong chu ahung kichom kit in, khong akichop jou toh kitoh in dahpi ahung kichom in, dahpi akichop toh khong akichop chu thakhat tina akichom khom in, akichop khom pet na hin, mihem khosan gin phabep pi hi khosung sah langa pat ahin ja tauvin ahi. Hichun amahon jong aumhom kah a kona khosung sah lang chu ave un ahile, mihem vom le lutna akisem nauva kon mi phabep pi hi khosung lailung lang jona ahung kijot chu ahin mu un, amahon jong kidang achah u toh ahile, athum uva chun aki u acha thei lheh jeng un ahi. Kicha pumpuma amahon jong agalvet tho lai tah un, khosung sah langa pat mi phabep pi ahung kijot chu hon thu khat asap pum uva, tehsepinu umna lang ahin jot jing lai un, mi phabep pi lah a alaiya pang ho chun thilong hi ahin jon u gal a pat ahin mu tauvin ahi. Hichun amahon jong akichat u toh ahile, aumhom kah a kona avet nauva kon thipchetna avet jing lai tah un, mi phabep pi ahung kijot hon jong thilong ni ahin poh chu amu phat un, amahon jong chutia avet pet lai tah un, mi phabep pin thilong thum ahin jon suh uva, pon bang kikhu khum chu, pon bang chu ahung kihoh doh in ahile, thilong ahin jon chu imadang ahi tapon, aloi ho thum thilong chu ana hitan ahi. Hichun amahon jong aloi ho thum thilong mi phabep pi in ahin jon chu amu mu un, alah uva numeinu jong akichat val jeh in pen ding ati in ahile, akoma ahan pen pa chun amu chu ahin chippi in, hichun amahon jong akhut uva abu pat jeng san chu aloi ho thum in asut lhah khau ahi chu ahin hedoh tauvin ahi. Hiti chun amaho thum in jong kichatah a avetpeh lai tah un, aninga pangpan jong thing chunga akingailhah puma hom hom kah a kon, khosung lailunga akimangcha ho avetpeh lai tah un, thing chu amot val tah jeh in, thing chu ahin kingaiboh paipai in, insunga polah a chun achun ahile, ahanpenpa le numeinun jong aloipau apehpehna avet toh kitoh uchun, aloipau jong alhuhna muna kona ahung thodoh in, amahon jong insunga pat khosung lailung lang chu ale vet kit un ahile, ong hom kah a kona avetna toh kitoh in, khosung lailunga tehsapinu le mi phabep pen aloi ho thum thilong ahin jon chu u chu ana um tapouvin ahi. Hichun amaho jong aki u acha thei lheh jeng un, insunga chatdoh louva aum peh lai tah un, aumnau nung lang in ning langa kona hin thil khat acha poh gin ahin jah un, amahon jong anung lang uva akile hei pum un, bang ning lang chu ave un ahile, bang ning lai tah a hiche tehsapinun thamei akidet puma, amaho thum umna lang chu ahin vet amumu un, amaho jong akichat u toh ahile, ahanpenpan jong khosung sah langa jam tau hite tin, insunga aumnauva kol alhaidoh un, khosung sah lang akidel tet un ahile, insunga pat aloipau pen gin ahanpenpa le numeinun jong ahin jah jah in, anung lang lhona akile nung hei lhon in, in mun lang chu ave lhon in ahile, aloipau chu ahung lhaidoh tapon, insunga pat aloipau pen gin ahin jah un, apen gin athipchet jouvin, insunga thamei kivah jong amang paipai tan ahi. Hiti chun amani jong khosung sah langa alhaitou paipai lhon in, akichonnau in mun a chun alhailut paipai lhon in, alhailut jou lhon ahin, ahanpenpan jong aloipau in muna gala pat apen gin ajah a, ama insunga athi paipai ding chu atahsan thei mong mong pon, insunga pat in agal vet tho jingin ahinla, aloipa kiti chu ahung potdoh tapon ahi. Hichun aman jong aloipa hin ipi ti ahile, akhutna jong pat jeng san kibu a, iti ahung jamdoh lou hidem tin agilgel in ahile, in ninga aum pet lai tah uva, insunga kon ong hom kah a avetnauva, aloipau hin khom khat akibol lhahna a kon ahung thodoh langa, akhut jet langa pat jeng chu ana um talou ahin geldoh phat in, aman jong alhuhna langa pat jeng san chu akisut lhah kha ahi chu ahin hetdoh phat in, aman jong aloipa chu apuna lheh jengin ahi. Alangkhat a ima alo theilou toh ahile, khosung lailunga kon khong kijep poh gin le da akichup gin athah a ahin ja kit lhon tan ahi. Hichun amanin jong aum lhonna in a pat khosung lailung lang chu ave lhon in ahile, mi phabep pi ana mu ho chun thilong khat hi ahin jong kit un, hiche thilong chun amahon avet jing lai tah un, thilong chunga kikhukhum ponkang chu ahung kihodoh kit in, akihodoh toh kitoh a chun imadang hilou, aloipau insunga ahin dalhah pau chu athisa a ahin jon u amu phat un, numeinu le alah uva ahanpenpa jong akichat lhon toh ahile, numeinun, hilai muna pat kiledoh jing ta hite, tun ikiledoh louva ahile, eini jong ithi lhon ding ahi tin, thilong ahin pu hon jong amani umna in akinai jep phat in, ong hom kah a kona avet lhon lai tah in, thilong ahin pu ho jong mihing mel po a koima aum pouvin ahi. Hichun amani jong khosunga pat akiledoh lhon louva ahile, thina chan gei atuh lhon ding ahet lhon phat in, insunga aum lhonna a kon apetpetna chun lampi lang jona ahung lhaidoh lhon in, amanin jong lampi mun aphah phah lhon in, khosung langa kinung hei talouvin, athanei sun lhon in khosung lang jona ahung jam lhon tan ahi. Hitichun phabep pi alhaidoh nung lhon jou ahin, amani jong anung lang lhon a akile nung hei lhon in ahile, lampi lailung tah a chun tehsepi nun thamei akidip puma, amani lang umna lang ahin vet chu amu lhon phat in, amani jong athah a chun alhai kit lhon in ahile, phabep pi alhaidoh jou lhon ahin, akinung hei lhon a mun athah a ahung lhung kit lhon in, amanin jong aphahna mun mama aphah lhon phat in, numeinu jong akichatna asang cheh cheh in, alangkhat a ahanpen pan jong thil umdan dih thei asah lou toh ahile, numeinun jong, hilai muna pat isuhchat lhon ding katahsan tapoi, atin ahile, ahanpen pan jong achaina pen a alhai kit hite tin, amani jong athah a chun ahung lhai kit lhon in ahile, akinung hei lhon na mun ale lhon kit lhon tan ahi. Hichun ahanpen pa jong akichatna asang cheh cheh in, ajamdoh lhon ding chu akitahsan lhon tapon ahi. Aum lhonna a kon amani jong akile nung hei lhon in ahile, tehsepi nu lampi lailung a ana din chu ale mu lhon in, hichun ahanpen pan jong box ahonna lah a doithem pon ana pehna lah a cross lim ana jao chu ageldoh phat in, abag sunga box chu apehpeh na aladoh in, aman jong cross lim chu alahdoh jouvin, akhut langto a atu in, lampi lailung tah a chun cross lim chu aphut in, aban chu amani jong alhai paipai lhon in ahile, akile heina mun lhon ale phah lhon tapon ahi. Hitichun mol ni alhaidoh jou lhon ahin, jingkho jong ahung vah lha tan. Jingkho avah lhah jouvin, khosung mun agalhung paipai lhon in, tehsepu koma athilto ho chu aseipeh lhon in ahile, tehsepun jong, kathusei ana ngai leu chun, naloi ho hinkho jong nachan lo lou ding ahin, tun kathusei nana ngai lou jeh un, naloi ho hinkho nachan lo tauve, tin ahanpen pa le numeinun jong aloi ngaitah mi le dalhan, khosung lang jona akile paipai lhon tan ahi. Alangkhat a tehsepun jong alah uva ahanpen pan ana kitepna banga dama mi ni ahung kiledoh chu kidang asan. Hilai muna ana che jouse koima ahinga ahung kinungle ji lou jeh in, kidang ana sa lheh jengin, khosung mipite koma thil umdan chu ana hetsah tan ahi. Thusim akichai tai, aban ana ngah kit tau hite. Nabonun mangpha.